yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Borakslı su, şeffaf tutkal, yapıştırıcı, Mona Lisa'm arkadaşlar. Boncuklarla yapacağım arkadaşlar. Çok güzel boncuklar var. Bir kap, kaşık ve arkadaşlar su kullanacağız. Şimdi ilk yapmamız gereken şey tutkалımızdan ne kadar istiyorsak kabımıza boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar boşalttım. Bir karıştıralım. Şimdi arkadaşlar içerisine suyunu arkadaşlar az tutacağım. Bu neden böyle? Mesela ben ne yapacağım? Şimdi arkadaşlar geldik boncuklarımızı katmaya. Ay çok güzel olacak. Çok güzel bir yer. Arkadaşlar hava yağmur yağacak. Arkadaşlar sonumuzda inşallah boncuklar falan renkleri, çünkü boncukların renklerini slime'ımıza geçirmek geçiriyor. Pembeden azıcık geçmişti. Tamam. Şimdi boraks. Arkadaşlar ortadan beni izleyenler için söylüyorum. Şey yapabilirsiniz. Lütfen yapmak istiyorsanız ekmek bilenler varsa yapabilir. İspir ekmeğin karşısında bir tane çınar bir kırtasiye var arkadaşlar. Yeni açılan bir kırtasiye. Oradan alabilirsiniz. Orada bunların malzemeleri satılıyor arkadaşlar. Ben de oradan aldım. Arkadaşlar pembe oldu bu. Pembenin çok açık bir tonu ama güzel oluyor. Oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Slime. Çok arkadaşlar o kırtasiye daha yeni açıldı ama böyle şeyler gelmiş. Çok güzel test kitapları var arkadaşlar. TEOG'a girecekler için falan. Ben de TEOG'a gireceğim. Daha 8. sınıf, 7. sınıfım arkadaşlar ama 8. sınıfa geçeceğim. Şu anda çok güzel arkadaşlar. Rengi kameradan böyle beyaz gözüküyor ama arkadaşlar gerçekten pembe ya. Niye öyle gözüküyorsa. Bayağı koyulaştı. Elimi tamamen olana kadar sokmayı düşünmüyorum arkadaşlar. İlk defa yapmıyorum. Boncuklarla bir güzel durdu ama sadece pembe rengin, pembe yok da varmış. Pembe rengini verdi. İnşallah boncuklar katılaştırmaz. Şöyle göstersin. Evet arkadaşlar bakın çok az belli oluyor pembeliği falan. Bayağı koyulaştı slime'ımız. Birazcık daha. Evet arkadaşlar artık şöyle gücü oradan alıyorum. Elimi sokayım artık arkadaşlar. Çünkü hafif şey olmuş. Şöyle karıştıralım hafif. Bakın hafif bir pembelik var sadece. Ama geneli güzel. Şu elimi aslında hiç daldırmak istemiyordum. Çünkü boraks. Arkadaşlar boraksımın dışı hep tutkal olmuş diğerlerinde. Yani
Hep slime olmuş boraksın dışı. Arkadaşlar beyaz boraks da var. Beyaz boraks bu mesela bu beyaz, bakın görüyorsunuz beyaz arkadaşlar. Boraks böyle bembeyaz su gibi olanı da var. O su gibi olanını almadım arkadaşlar. Çünkü hep bununla yapıyorum. Su gibi olanına hiç denemedim. Arkadaşlar şu anda bu slime gizli. Annemle babam şeyde işteler. Babaannem de bir yere gezmeye gitti arkadaşlar. Evde şu anda tekim. Saat kaç bilemiyorum. Saat 7 falandır ya. 7'yi geçmiştir herhalde. Arkadaşlar hava yağmurlu olacak. Yağmur yağacak. Ortaca'da Temmuz ayların Ağustos'ta mıyız, Temmuz'da mıyız bilemiyorum. Arkadaşlar okul olmayınca unutuyorum yani. Günleri falan, ayları. Ayları sınav haftalarından falan hatırlıyordum. Günleri de ders programı hazırlarken falan hatırlıyordum arkadaşlar. Artık tamamen gitti ve dediğim gibi pembe bir slime elde ettik. Ama güzel bir pembesi var arkadaşlar. Sadece pembeleri katsaydık da güzel bir şey olacaktı. Bence çok güzel bir slime oldu diye düşünüyorum ben. Slime'ımız oldu. Evet arkadaşlar, şimdi ben buraları toplayayım. Slime'ım tamamen olmuş durumda. Çok güzel gözüküyor. Size daha detaylı şuraları toplayayım arkadaşlar. Size daha detaylı göstereceğim. Kabımın içinde de bayağı slime'lerim kalmış arkadaşlar. Diğer slime düştü bu arada. Evet arkadaşlar, ben şunları falan bayağı bir halledeyim. Şuraları güzelce toplayayım. Ellerim de bayağı batıkta. Evet arkadaşlar, ben dediğim gibi geleceğim. Evet arkadaşlar, topladım buraları. Slime'ım da hazır. Çok güzel bir slime oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Henüz daha oynanmadı. Arkadaşlar slime'ı daha yeni yaptığımızda şu şekilde elinize böyle kıl gibi şeyler gelebilir. Slime'ın içinde. Bakın şöyle görünebilir. Şöyle çizikler falan var. Ama arkadaşlar bunlar oynadıkça geçecek. Bu videonun ardından bir slime videosu. Slime'larımı tanıtacağım arkadaşlar. Yapabilirsem eğer. Arkadaşlar bir açıklama yapayım. Daha videonun süresi var sanırsam. Görüntü videolarımda çok net olmayabilir. Arkadaşlar açıklamayı yapıyorum da inşallah sıkılmıyorsunuzdur yani. Ya da açıklama falan yapmayayım. En yakın zamanda bir açıklama videosu yapayım arkadaşlar. Bu slime'larla ilgili genel kanallar hakkındaki, YouTuber'lar hakkında bir açıklama videosu da yapayım. Aklıma da bir video geldi şu anda. Onu yapayım arkadaşlar. Şimdi sadece slime'ımıza odaklanalım. Evet arkadaşlar, şimdi slime'ımızı isterseniz birazcık oynayalım. Sesi çok güzel olmuş ama hala birazcık yapışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey unuttum. Ben bunun içine krem falan katmadım. Hemen ben buna krem katacağım. Hemen kremi alıp geleyim ben arkadaşlar. Şu elimdeki şeyleri yapayım. Evet arkadaşlar, el ve vücut kremi arkadaşlar aldım. Bir yumuşatıyorum. Elimize sürelim azıcık. Kremi ne oldu ya? Çok olmasın krem ya. Evet arkadaşlar, sadece elime süreceğim. Slime'ıma katmayı düşünmüyorum. Evet, şu anda hiçbir şekilde elime yapışmıyor. Gene boraks istiyor çünkü. Yani yapacak bir şey yok. Elimden bulaştı. Şöyle yapıyorum artık. Buna boraks katacağız. Arkadaşlar krem sürdüğümüzde çok yapışkanlaşıyor. Ama boraks falan da yapacağız ya o yüzden arkadaşlar. Biraz daha boraks sıkacağız. Elimize boraks da sıkabiliriz. Ben düşünmüyorum arkadaşlar boraks sıkmayı. Çünkü arkadaşlar çok yani korkuyorum. Bir video izlemiştim. Böyle bir kadının eli arkadaşlar slime'dan çok kötü olmuş arkadaşlar. Elinin böyle derileri falan komple kalkmış. Ben de ondan çok korktuğum için elime sıkmayacağım. Şu anda slime'ımız. Arkadaşlar cıvık da değil,
cıvık değil arkadaşlar. Cıvık gibi duruyor ama bakın şöyle. Dokunduğumuzda da bayağı cıvık gibi ama arkadaşlar hiçbir şekilde elimize yapışmıyor ve çok güzel görünüyor. Boncuklar. Arkadaşlar daha boncuklar ama katmayacağım. Şu anda bence tam ayarı. Elime de çok gelmesini istemiyorum boncukların. Şu anda tam ayarı bence. İnşallah yağmur gelmez. Havayı az sonra size göstereceğim. Bayağı hava. Bayağı olmaya başladı. Saati de göstereceğim size. Yağmur yağacak. Ya o kesinleşti. Evet arkadaşlar. Harika bir slime. Arkadaşlar yalnız şöyle yapınca muhteşem duruyor. Evet. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar değil. Havayı göstereceğim dedim sizlere. Unutuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü yağmur yağmasından çok korkuyorum. Evet arkadaşlar benim de bu şekilde bir korkum var. Yağmurun yağmasından korkuyorum. Yağmur korkunç bir şey bence yağmur. Yağmur berekettir falan derler. Ama arkadaşlar ben korkuyorum yani. Bereket olabilir. Tamam da yani ben korkuyorum. Yani bu kadar basit. Buna yani tepki gösterenler de oluyor bazen. Ama yani arkadaşlar üründe değil. Çünkü insanların benim için ne düşündüğü umurumda arkadaşlar. Umursuyorum bazen ama ne bileyim arkadaşlar. Yani insanların benim huylarım hakkındaki düşüncelerini hiç umursuyorum. Ve kendimi düzeltmeye çalışıyorum. Ama benim doğuştan olan mesela yağmurdan korkmam. Benim fobilerim hakkında olan şeylerini, yorumlarını umursamıyorum arkadaşlar. Çünkü bu benim kararım. Siz bana diyebilirsiniz çok gıcık falan da diyebilirsiniz. Yanlışlarımı da söyleyebilirsiniz. Hiçbir şekilde yani şeyim olmaz arkadaşlar. Bir tepkim olmaz. Daha da teşekkür edip sizlere kendimi düzeltmeye çalışırım. Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şöyle de yaparlar yani. Presleyelim mi diyeceğim ama raketim yok. Arkadaşlar en yakın zamanda bir raketle beraber bütün slime'larımı presleyeceğim. Bir sürü video geliyor aklıma arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi bu slime'ı yere koyup ellerimi de güzel şöyle temizleyeyim. Havayı göstereceğim şimdi size. Çıkmayın. Hava bayağı karanlık yani. Gene mi ya? Arkadaşlar kusura bakmayın. Telefondan çektiğim için kendi telefondan. O yüzden çok şey olmayabilir. Havayı görüyorsun arkadaşlar. Bulutlu. Bildiğimiz bulutlu hava yani. Arkadaşlar çiçeklerimiz. Çiçeklerimiz. Evet arkadaşlar sizi köpüşle tanıştırayım mı? Bu benim köpüşüm. Arkadaşlar bu benim köpüşüm bebeklikten beri benim yanımda. Çok seviyorum arkadaşlar onu. Hiç yanımdan ayırmıyorum. Gece onsuz yatamıyorum. Mesela. Evet arkadaşlar. Ben bakkala gidecektim aslında. Terliklerim çok minnoş. Göreceksiniz sonra. Bam. Çok minnoş değil mi arkadaşlar? Bayağı minnoş. Arkadaşlar. Şimdi ben buraları toplayayım. Evet arkadaşlar. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Afra Nur'un kanalına hala abone olması kendisini çok seviyorum. Afra Nur Biçer yazıp ona likelamayı, yorum atmayı arkadaşlar. O yorumu çok seviyor. Yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çana basmayı unutmayın arkadaşlar. Benimkinin aynı şekilde. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Küpelerim yeni bu arada.